Herba Blend Cough and Flu dibuat dari bahan alam dan ilmu yang ngeblend, bantu redakan batuk, flu, dan memelihara daya tahan tubuh. Yuk dengerin 300 review dari Oristar yang sudah mencoba Herba Blend Cough and Flu. Wajah sekarang bener-bener lagi labil deh, bentar-bentar panas, bentar-bentar hujan. Rentan terkena flu dan batuk. Tapi sekarang aku nggak khawatir lagi. Untuk masalah batuk dan flu, aku percayain sama Herba Blend Cough and Flu. Tindakan gejala salesma seperti batuk, pilek. Lihat itu adalah si ini. Jamu. Itu ekstrak jahe merah, ekstrak licorice, ekstrak daun timi, ekstrak cengkeh, madu, dan ekstrak habatus sauda. Dengan satu tetes keajaiban, batuk dan fluku langsung hilang. Herba Blend Cough and Flu.